Hai teman-teman, hari ini aku di sini mau membuat slime. Ya, udah lama banget kan nggak buat slime. Oke, let's get begin. Oke, pertama-tamanya itu ada mangkok sama sendok. Ini untuk slime-nya ya. Ini ada lem itu. Ini ininya lem frog. Ada lem kastor. Ada deterjen, jadi tumpah apa ya. Oke, kita lanjut next again. Oke, ini kita buka dulu ya. Ntar aku buka. Oke, ini sudah aku buka ya. Ini tadi aku buat tapi percobaan. Dan aku beli lem frog, isinya lem ini kastor. Lupa. Udah lama banget aku nggak buat slime, buat video slime. Cuma yang dua itu aja ya. Kalian lihat, bosan kan? Cuma aku buat mencari arti karun. Dan baru aku beli bahannya. Cukup segini ya. Aku tutup dulu. Oke, kita ratakan dulu. Tadi aku udah buat dikit, tapi ini lagi kita buat ya. Oke, deterjen. Ini bisa buat sendiri ya. Cuma 2 bahan kok ini. Deterjen sama air cukup. Serah mau buat apa? Kameranya jatuh. Maaf ya. Aku cepetin ya videonya. Oke, ini agak susah sih kalau dari kastor. Lengket-lengket gitu ya. Nanti aku buatin slime dari deterjen. Kamu tadi habis sendok yang oranye ke sendok. Oke. Agak lengket gitu ya. Aku buat videonya agak pagi, jam 10 sih. Atau setengah 11. Ya. Oke, ini sudah jadi. Kalian buat silakan. Oke, sampai di sini dulu ya video dari aku ya. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.